بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Тахана вай Дала мукъалахь кхана дуьйна деза денаш ду кхунна дӀадуьйлуш, Зулхьиджа олуш болу баттах лаьцна. Баттахьа и деза денаш ду-кх вайна. Тахана буьйсанна дӀайолалуш ю иза, буьйса. ХӀунда аьлча бусалба динехьа буьйса хьалха йолуш ю. МаьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа буьйса дӀайолало, де тӀаьхьа догӀуш ду. إن في اختلاف الليل والنهار. Буьйса. Де буьйса хийцалуш, буьйса хьалха дина АллахӀа Къуръан чохь. Муха делахь бусалба динехьа, буьйса хьалалоруш ю, де тӀаьхьа догӀуш ду. Кхана деза 10 де ду. Царах лаьцна, иншааллахӀ, вай хьахдийр ду, цуьнан дозаллех хӀун деана, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь хӀун деана, Къуръан чохь хӀун деана. Хьехам бийр бу, хьехам дӀабаьллачул тӀаьхьа, Делан гурбанца хаттарш йина жоьпаш дала хьовсур ду вай. Лекха волчу АллахӀа боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Хьехаде, карладаккха, хьехадаро, карладаккхаро ийман диллина болчу нахана пайда боху аьлла. Вай, иншааллахӀ, ийман диллина нах ду, вайна кхунах пайда хир бу Дала мукъалахь. АллахӀа Къуръан чохь аьлла-кх: «والفجر وليال عشر». АллахӀа ша дуй бу боху, Ӏуьйренца дуй бу ша. Иштта «وليال عشر» аьлла, 10 буьйсанца а дуй бу ша аьлла. Оцу «وليال عشر» аьлла оцу аятe, оцу хьокъехь Ӏеламнехан дуккха акъвалаш даьхкина, тайп-тайпана къамелаш деана. Делахь а, салафаша дуккхачара аьлла, дуккха Ӏеламнаха аьлла-кх, иза Ӏашр Зулхьиджа ду. Зулхьиджа беттан 10 де ду цигахь лууш дерг, оцу 10 беттан, 10 денан буьйсанаш ю цигахь лууш дерг хьахийнарг аьлла. Иштта, иштта Къуръан чохь а: «ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات» аьлла долу иза аят хьокъехь, أيام معلومات, цхьа Дела хьахавойла, Дала цхьа билгалдаьхна долу денашкахь Дела хьахавойла цара аьлла долу. И أيام معلومات, и денаш, аьлча Ибн Ӏаббасигара дуккха тафсир Ӏилманкахь болу, дуккха болу جمهور المفسرين эр ду-кх вай. Дуккха болу тафсир Ӏилманкахь болу Ӏеламнаха цигахь лууш дерг иза ду аьлла, ал-Ӏашр Зулхьиджа ду аьлла цигахь. ТӀаккха ал-Ӏашр Зулхьиджа ду аьлла аса хьокъехь. Ибн Ӏаббасигара деана, иза дуккха салафашкара деана, цигахь лууш дерг, аса аятехь деанарг. Делахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, суннатехь цу хьокъехь, цуьнан дозаллех дуьйцуш деана хьадисаш ду, царах цхьаъ хьахдийр ду вай, АллахӀа боху, Ӏазза ва джалла, Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما من أيام», цхьа а де ма дац, «العمل الصالح فيهن», оцу денаш чохь йина йолу дика Ӏамал, «أحب إلى الله من هذه الأيام العشر», аьлла. Окху 10 денал, العشر من ذو الحجة аьлла Ӏеламнаха цигахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа а денахь йина йолу Ӏамал я ма яц, оцу денаш чохь йина йолу дика Ӏамал, цул дика Ӏамал, АллахӀана цул дукха езаш Ӏамал я ма яц, окху 10 денахь йина йолу Ӏамал, окху 10 ден чохь йина йолу Ӏамалел сов. ЧӀогӀа, цул чӀогӀа дукха езаш Ӏамал я яц. ТӀаккха асхьабаша хаьттина: «والجهاد يا رسول الله», аьлча, «ولا الجهاد يا رسول الله», Делан новкъахь дина долу жихӀад, гӀазот. Цигахь йина йолу, иза а дац деза аьлла цо. «ولا الجهاد في سبيل الله», аьлла Пайхамара, Делан новкъахь гӀазотехь къахьегар, мел хала хӀума ду иза, мел деза хӀума ду, Къуръан чохь мел дукха аяташ даьхкина, Пайхамара суннатехь мел дукха хӀума деана цигахь. И шадерг шайн хуу дела, цара боху хӀунда аьлча, Дела шен дуьхьа шен са дӀадала, шен даьхни дӀадала атта ма дац. Цундела и шайн хуу дела, «ولا الجهاد يا رسول الله», аьлла цара. Делан новкъахь жихӀад дар а дац, оцу 10 дийнахь йина йолу Ӏамалал еза яц Делан новкъахь къахьегар, Делан новкъахь гӀазот дар. Иза деза дац аьлча. ولا الجهاد في سبيل الله. Делан гӀуллакхехь дина жихӀад а дац хьуна, إلا رجل, аьлла, цхьа къонах воцург. خرج من ماله ونفسه. Шен даьхница, шен дегӀаца Делан гӀуллакхехь араваьлла, فلم يرجع بشيء. Цхьа а хӀума юха ца деанарг. Шен даьхница, шен дегӀаца дӀа а вахана, дӀакхелхинарг вуй, иза веза ву, цунна кхочур вац. Делахь а кхин воцург, Делан гӀуллакхехь, мел чӀогӀа къахьегнехь цо, мел чӀогӀа тӀемаш цо бинехь иза, мел чӀогӀа даьхни цо дӀадахийтинехь, но дийна и цӀа веанехь, иза кхочур вац боху цо, окху 10 дийнахь Ӏамал еш волчун кхочур вац боху. Оццала деза денош ду вайна тӀедогӀуш дерш. Оццала деза денош ду вайна тӀедогӀуш. ТӀаккха цундела Ӏеламнаха къовсам хилла, Ӏеламнаха хӀора шар чохь 10-10 де хилла цара, марха кхобуш, цара Ӏибадат деш, мархи баттан тӀаьхьара 10 де, окху Зулхьиджа 10 де, Мухьаррама 10 де. Цара уггар деза ду аьлча, Ӏеламнаха къовсамаш бу цигахь, тӀаккха цхьаболчу Ӏеламнаха аьлла, юккъера маьӀна даьккхина. Цхьаболчара мархи баттахь 10 буьйса деза ю аьлла, цхьаболчара Зулхьиджа окху хьадисан тӀе тевжина хӀара деза ду аьлла, делахь а цхьаболчу Ӏеламнаха аьлла, шариӀатехь яьккхина нусуш, тексташ ю, дуьхьал-дуьхьал кхеташ яц. Юккъера маьӀна даьккхина цара. Мархи баттахь йолу буьйсанаш езо ю, окху Зулхьиджа денош дезо ду аьлла цара. Иштта нусуш шен-шен метта дӀанисло тӀаккха. Дуьхьал-дуьхьал цхьа хӀума ца кхета. Цундела хӀун дан деза вай, бусалба нах, хӀун дан деза? Окху езачу мавасим, Аллахьана еза хенахь ша кхаьчча, хӀун дан деза? ХӀун Ӏамал ян еза? Кхин хӀума ца хилча, окху 10 дийнахь чохь хьаж ма ду? Хьаж, Ӏумрат ма ду? Хьаж дича, من حج ولم يفسق ولم يرفث. Цхьамма хьаж дахь, цо Ӏеса а ца лелаш, цӀена а бу-ши мотт ларбеш, хьарамнаш а ларбеш, харцдерг ца дуьйцуш, эрна хӀуманаш ца дуьйцуш, цӀена хьаж дан хьавеача, رجع كيوم ولدته أمه. ЦӀа вогӀур ву и хьаж динчуьра, нана шен дена ма вара, нана шен дена дуьтучу хенахь стаг цӀена ву, хӀокху цхьа а хьарчийна къа а доцуш. Иштта цӀа вогӀур ву аьлла, хьаж дукха хӀума ца хилча. ТӀаккха окху деношкахь Ӏай салафаш дуьххьара дан дезарг хӀун ду? Дуьххьара вай массара дан дезарг хӀун ду аьлча, вай массара дан дезарг дуьххьара тоба дан деза. Вац шуна Ӏилма дерг, Ӏилма доцург, ша окху дуьнен тӀехь мел волу стага гӀалат волуш ву, гӀалат ца волуш цхьа а вац. Къа ца хьарчуш цхьа а вац. وكل بني آدم خطاء. Адам тӀаьхье шайга галволуш ю аьлла-кх Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, وخير الخطائين التوابون аьлла. Амма уггара галволчара уггар дика дерш тоба деш берш бу. Дуьххьара вай дан дезарг хӀун ду? Вай дахарехь мел чӀогӀа вай къинош хьаьрчинехь, мел чӀогӀа вай Ӏеса хиллехь, мел чӀогӀа вайгахь ирча гӀиллакх хиллехь, мел чӀогӀа вай вонах хиллехь, вай муха хиллехь, дуьххьара вай дан дезарг хӀун ду? Вай Деле юхадерза деза тоба дина. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون, ма боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Тоба дай, къиношна гечдай, Деле доьрзийла шу, أيها المؤمنون, хӀай ийман диллина болу нах, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ийман диллина нах ма ду Дала мукъалахь. Деле доьрзийла шу боху. ТӀаккха вай массо а дерза дезаш ду. ХӀинццалц хьо муха хиллехь, хӀинццалц хьоьга хӀуъа даьллехь, хӀинццалц хьо муха стаг хиллехь, вай ша дерш дика верг, дика воцург, дика верг кхин а чӀогӀа тавал везаш ву, Ӏеса хилларг дика чӀагӀо хийцавала везаш ву. Тоба дина, вай дахар, вай с чистого листка. من الصفحة البيضاء, Ӏарбоша олий. ЦӀена патар тӀе дӀалур дай вай массара. Дуьххьара дан дезарг тоба ду. Цул тӀаьхьа вай дан дезарг хӀун ду? Вай тоба дечу хенахь, вай цхьаьна зуламаш динехь, вай хила ма хила, зулам вайн ца метта, вай зуламаш, إن الإنسان كان ظلوما جهولا. Къуръан чохь ма аьлла, адам зулам деш ду, жахӀил хуьлуш а ду. Зулам ма, хьуна ахь мохь хаа ца хууш ма ца до, хаа хууш, хаа ца хууш а деш ма ду, вай хаа ма ца хаьа. Вай нагахь санна вай вовшийн юкъехь цхьаьний гӀийбат динехь, цхьаьний халахетар динехь, цхьаьний хьакъ хьадаьккхинехь, цхьаьний зулам динехь, цхьаьний тоьхнехь, цхьаъ лазийна, цхьаьний буьхтан динехь, ша дерг и нах оцу къиношех цӀандала хьовса деза вай, и нах къинтӀера баха хьовса деза вай. Вайгахь цхьа сакхташ вайгахь хиллехь, вай ца дуьйцу, цхьа къинош вайгахь хиллехь, и хӀуманаш Ӏаддита хьовса деза вай. Уьш Ӏаддитина, цӀена вай дахар дӀадоладе деза вай. Вай ала ма охьа, тӀаккха цхьаболчара, хьуна олу, хьо ма чӀогӀа иман чу веана, хӀинца цу жиз иштта лаьлла. ХӀан-хӀа, иштта лаьлла дера. Вайн тоба АллахӀа хьадилла ма ду, и са легаш хьан кхаччалц. Легаш кхаччалц хьуна тоба ма ду. ГӀар-гӀар. Олу цунах, са легаш хьан са иза дан долаллалц хьуна тоба дан ма ду. ХӀуъа бахахь иман чу ца веа ца волу со. Со ма вуьйш вуй, со ма сайн дахар, со ма АллахӀна дуьхьал кхета веш вай. Хилла къинош хьаьрчина, галла а ваьлла, Ӏеса а хилла, там боцурнаш а дина, далахь а цу тӀера дӀаваха ма ца виъла ма та. Маца кхаччалц дӀагӀур ду, маца кхаччалц Ӏийр ду вай, иштта дӀадаха деза вай, всю жизнь иштта дӀалела деза вай. Калла, ца деза де. АллахӀе дерза деза-кх, тоба дан деза-кх. Вай цхьаьна зулам динехь, цхьаьна гӀийбат динехь, бухтан и къинтӀера ваккха. ТӀаккха уггар еза Ӏамалшех ма ю марха. Цхьацца болчарна моьтту марха, окху Зулхьиджа 10 дийнахь марха кхабар, цуьнан царна сецлаьцнаш ду, сецлаьцнаш дац. Именно къаьстина марха кхаба деза аьлла хӀума дац, делахь а дика мел йолу Ӏамал ю Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ما من أيام العمل الصالح فيهن, цхьа а де дац, дика Ӏамал шена чохь йина йолу аьлла. Дика Ӏамал аьлла цо. Цундела марха дика Ӏамал ма ю. Пайхамар, АллахӀа боху, Ӏазза ва жалла, хьадисул къудси чохь: «كل عمل ابن آدم له». Адам тӀаьхье юй, Адам доьзал буй, церан ша мел йолу Ӏамал юй, церан царна ю и боху, церан ю и боху. «إلا الصوم», марха доцург. «فإنه لي». Цунна, мархан ял юй, марха ду цу кхобуш долу, и сан ду. Цунна ял сайгахь ю, ас, «أنا أجزي به», аьлла. Цунна ял ас лур ю боху. Цунна ял чекхъян яц. Цунна чекхъян яц. Цхьа а чекхъян йоцучу ял лур ю ша марха кхобуш волу стаг. Цундела дика нах, Делах кхоьруш хилла болу нах, Делан гергара нах массо а хенахь марха кхобуш, дукхахберш марха кхобуш хилла. «كانوا صواما في النهار وقواما في الليل». Дийнахь марханаш кхобуш, буьйсанна ламазаш деш хилла уьш. «وبالأسحار هم يستغفرون». Ӏоькъара хенахь шайн къиношна гечдар доьхура цара, Къуръан чохь буьйцучу хенахь. Цундела оцу дийнашка марха кхабар ма хуьлу. Марха маца кхобуш, 10 де, 9 де ду уьш, дукхахболу Ӏеламнаха аьлларг 9 де ду. Ла имам Нававис, цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, 10 де кхаба, 10 кхаба, кхаьбча дика хир ду аьлла, юстахьаб, мустахьаб ду аьлла. Делахь а дукхахболу Ӏеламнаха 9 де аьлла. Хьаж деш боцучара, цара марха кхобур ду Ӏарафат дийнахь. Ӏарафат дийнахь. Мел кхин хӀума ца, Ӏарафат де ма ду оцу 10 ден чохь. Ӏарафат дийнахь АллахӀ къинхетам герга бу, къинхетам герга боху де ма ду иза. Уггар чӀогӀа наха цӀарах нах кӀелхьарбоху де ма ду иза. ЦӀарах АллахӀа уггар чӀогӀа кӀелхьарбоху де ма ду иза. Ӏарафат де. ТӀаккха Ӏарафат тӀехь болчара доӀанаш дийр ду хьаж дан баханехь. Цара, церан уггар чӀогӀа, «الحج عرفة» аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаж Ӏарафат ду шуна. Оцу хьаж чохь уггар чӀогӀаниг Ӏарафат, уггар коьртаниг Ӏарафат де ду боху ду цунна иза. Цундела Ӏарафат дийнахь кхаччалц Ӏарафат дийнахь марха кхобур ду хьаж деш боцучара. Хьаж деш болчара кхобий, ца кхобий аьлла, Ӏеламнахан къийсамаш бу, делахь а чӀогӀа дерг, хьаж деш волчо ма Ӏарафат дийнахь кхобур дац марха. ТӀаккха тӀедогӀуш гӀурба ду, гӀурбах лаьцна тӀаьхьа дуьйцур ду вай паргӀатехь. Цундела еза Ӏамал шийр ю. Марха кхобучо марха кхобур ду, буьйсанна тахӀажжуд дечо тахӀажжуд дийр ду, Къуръан дуьйцучо Къуръан дуьйцур ду, сагӀа лучо сагӀа лур ду, сагӀа далар мел чӀогӀа деза ду. Шен дала сагӀа далахь, оцу деношкахь, кху дийнахь санна йина йолу Ӏамал кхин дукха яц ма боху. Цундела Делан гӀуллакхехь мискачу нахана, Ӏилма Ӏамош болчу нахана ва Делан гӀуллакхехь къамел хьоьгуш волу стагана, гӀийла волчун, миска волчун, пекъар, бисам Ӏаш болу зударий, бо бераш, церан гӀуллакх хьош, царна сагӀа луш, Ӏамал шен еза бусалба нах. Лекха волчу АллахӀа хӀара 10 буьйса, 10 буьйса денъян, оцу 10 дийнахь марха кхаба, дика Ӏамал яра лойла вайна. АллахӀа собар лойла вайна, оцу ша реза волчу агӀор 10 буьйса, 10 де дӀадахьа. АллахӀ реза а волуш, Ӏамал шена уьш къобалйинчарах а хуьлуьйтийла вай. والحمد لله رب العالمين.